Yola ma people, nizere ko mumeze neza. Iyi ni Ikirere Media. Turagarutse kugira ngo tuganire kuri bimwe n'ibindi. Bwa mbere twakire B Smith. Yes, murakoze cyane kunyakira ku Kirere Media. Burya hari haheze igihe kirekire tutaboneka, bivanye n'imvo zigiye zitandukanye. Ifatira umuntu ni byinshi. Of course. Ariko iyo bikenewe turagerageza tugakoresha umwanya, tugakoresha tukagerageza kugira ngo Ntitubure. Tubashe kuguma tubaha amakuru agiye atandukanye. Amazina yanjye nitwa B Smith, aka umwana w'ishyamba, Gisushinobera, Umuravumba, vyanka ndondera. Mama we. Kandi menshi urashobora kunsanga kuri Facebook, Instagram, TikTok, Twitter ndetse no kuri YouTube. Ya, urakoze cyane. Hama tugira tubayagire ku ngeso mbi tumaze iminsi tubona ku bana bashigwa ku mbuga, bakorera ku mbuga, cyane cyane TikTok na Facebook, bavuga ibintu by'ibitandero, tubivuga uko, imvugo ihonyanga imico y'Ikirundi, kandi abana bitwa ngo nibo bari bakiyifise, Turavuga ba bana baja kuvuga ko amajambo bita ngo ni comédie, ariko bariko baratindera. Wowe ubivuga ko iki kirya ngeso, Yes, mu bisanzwe ntitwo turiko turavuga bajya abana, rimwe na rimwe tuza gusanga atakosa ryabo. Urumva, rimwe na rimwe tuza gusanga atakosa ryabo. Ego, gukina comédie nta muntu abibabujije. Nama nabivuze, nta muntu abibabujije, kandi je ndakunda ukuntu bakora, mugabo baze bararaba muri bijya bintu bakora amajambo bakoresha. Comédie, woshobora gukora comédie iryohera ugutwi, iryohera abantu, abantu bakaryoherwa, mugabo utavuze vya bitera soni, ya majambo usanga atitura imico n'imigenzo vy'Abarundi. Barya abana bobo ubwabo ntibitahura, ntibatahura ivyo bavuga, ahubwo ababakoresha, barya abantu babakoresha, nibo bafise ikosa. Aho hahagarara, aho hahagarara. Barya abantu babakoresha nibo bafise ikosa, kuko barya abana ubwabo, barya abana bari munsi y'imyaka 15. Kandi barya abana nta telefone baragira gutunga. Kiranazira. Nta Facebook Kwanza. bafise. Nta TikTok bafise, nta Instagram bafise. Ntayo. Urumva, barya abana bafise abandi bantu baba manager babo babakoresha. Ndibaza n'ama script ya bijya bintu baza kuvuga ati tugirene dukine ibi. Barabandikira. Barabandikira bakabwira ati baza kuvuga ibi n'ibi vyotwika. Kandi ugiye kubiraba, bijya bintu vy'ibiterasoni canke zirya mvugo zitabereye, usanga biriko birakurikiranwa cane. Urumva? Mu gihe twebwe tuje ngaha tukavuga ibintu vyubaka, dutanga impanuro, usanga ata bantu bariko barabiraba, mugabo ibintu vy'ibiterasoni bakabiraba. Urumva? Naho abantu rero bakurikirana zino mbuga bakwiye kwikebuka. Twebwe turikokora tukavuga ibintu vyubaka, ubwo usanga ata bantu bariko barabiraba. Nongere nshimire abakunzi b'Ikirere Media, bobo badahengeshanya guma badukurikirana. Rero mu bisanzwe abamanageri babo, abantu babakoresha, bikubita agashi, kuko bajya abana bariko barabimbira icobo. Urumva? Yego. Hazogera, umva, kubera barya bantu b'amanageri bo barafise ibintu baprofita, ibintu bashaka bo kuronka. Amafaranga. Oh. Cyane cyane. Barafise ibintu baviza. Kandi umuntu Ahanini ntaguciriyemo. umuntu yahenze Abarundi ku Facebook mu Burundi hemba, niwe ariko aradukwegera, niwe yadukwegeye, niwe hayatuma abana bariko bashira isoni. barakora, bariko baritanga batiziganye, bashiramo inguvu nyinshi cane, n'amafaranga, bagoka bamenja kugira ngo babashe kugirana. Musanzwe mu Burundi nta Facebook ntihemba. Nibareke kuza barahenda abo bana ngo Facebook mu Burundi izobahemba. Canke ukoze zirya comédie utuka inzego z'igihugu canke uta indero, ninde azoguha ikiraka ngo mwamamarize ibintu vyiwe mu gihe ukora kurya? Utukana Mu kurya. gihe tuzi neza ko Facebook mu Burundi zidahemba, none birya bintu vyo guta indero kurya babikurahe? Babigirira iki? Bafise ihangiro iryahe? Bakeneye gushika kuki? Bakeneye gushika kuki? Ni yahe mpamvu iriko iratuma? Bo batwononera urwaruka mu gihe aribwo Burundi bw'ejo. Imagine nk'umuntu, nk'umwana aja kuri izi mbuga akavuga ibintu nk'ibiraho ntushobora gusubiramo na jewe. Urumva? Akubaha akavuga ibintu nk'ibiraho. N'agahinda. Eske niyakura akabona ziriya video yarazikoze, azokwiyumva gute? Ijya hajya havamo depression. Eh? Azokwiyumva Depression gute? iva hajyanye n'ukuri. Mani, hariho umuntu, umugore, sinzi ko ari umugore, sinzi ko ari umukobwa, mugabo ni sexe féminin, yahora akina amajya amafilime pornographique. Rero yaciye avuga ngo ndicuza, ngo icyatumye ngo ndabikina, ngo ndasaba ngo abantu ngo bazifute ngo ku mbuga. No bazifuta gute? None basi nimba bazifuse ku mbuga, hari abantu baziteresharije, bazifise mu mafone yabo. Ego, barazifuse, none bazifuta gute? Mugihe wowe wazikina bakuriha, kuko nabo nyene baba bari muri business, bazishyira ku mbuga kugira ngo baganye amafaranga. None guca uvuga ngo uri kuricuza ngo iki? Nta kundi. Guma hamwe. Ibintu byose warabigiyemwo, utegereza kwiyangaja. Rero n'abo bana bariko barabakoresha nabi, biriko bituma basi bazoza kubibona bakuze. Bazoza kubibona bakuze yuko Mbega aho bahenze. Ikibazo twokwibaza, ega abana data wanje ntibaragera yaho bokwajisa yuko bariko baramena ibanga, ariko baramenja. Abavyeyi babavyaye barihe? Nivyo rero abantu benshi dukunda Inshuti kwibaza. zabo zirihe? Hari igihe Hoho bo bari imfuvyi. Hari igihe nibaza. Rindira gato. Hamwe bo bari imfuvyi. Nta bantu bafise Nta babareze. nshuti. Nta bantu babareze bafise. Nabo mwibarabara. Muguru ashobora gusanga abo babareze aribo babexposa muri ivyo bintu. No, ntigikunda, ntigikunda. No ntiwemera ko hari umuntu akurera kugira ngo aguprofite? Ntigikunda, bazi igituma? Je nama nabivuze, canke uzorabe n'abasani, abantu b'abasani. Uzorabe umusani, kubera ko ata musani yifuza ko umwana wiwe aja mu muziki. Urabesha. Ivyo tuvyihoze. Urabesha. Ivyo tuvyihoze. Urumva? Aho naca Mugabo nkwataka. ako n'akantu. Diamond Platnumz, bamubajije bati: "None wewe urifuza ko abana bawe b'abakobwa boja mu muziki?" Yavuze ati: "No, sifuza ko abana banje b'abakobwa boja mu muziki, boza barabarya." Yakoresheje terme yo kubarya, abavyumva baca bavyumva. Aca umva araraba bijya akorera abandi, avuga ati: "Umwana wanje nibamukorera nk'ibi nkorera abandi." Azoca abibwira ati: "Mugabo rero Imana ntirenganya, malipo ni hapa hapa." Kw'isi vraiment, nimba ukora ikibi menya yuko uzocishura, nimba ukora iciza Imana irakwishura. Kila kintu cose ukora kuri ino si naha nyene. Ni hapa hapa. Bihera hanyene. Kandi biherera. No ku munsi wanye bihera hanyene. No ku munsi w'imperuka uzosubira kwishura. Yego. Mugana ku isi warishuye. Umanza kwishurira aha. Basi. Hama no ku munsi w'imperuka usubire wishure. Nico gituma niwakora iciza uragihemberwa, niwakora ikibi ukagihemberwa naco nyene. Rero urumva si ivyo twa karagaciyemo. Rero barya abana abantu babakoresha, uza gusanga barya abana uwuriko arabakoresha atana relation n'imwe familiale bafitaniye. Urumva? Aho rero nta n'ikigongo akugirira. Urumva aragukoresha nyene. Umva mani, urazi urashobora gukora ibintu abantu kandi bakabona ko uriko uramenje, mugabo basaguma bagu ngo urakaze. Ngo kuraje. Ugezweho, urumva? Je nico gituma ubu je nta muntu nkeneye kuvuga ngo aramfana. No, nta muntu je nkeneye ko avuga ngo amfana. Je nta muntu nkeneye ko amfana, urumva? Ko abafana ni babi mani, abafana ni babi. Abantu bashobora gukora ibintu. None Orege ntibamuhenda ngo urakaze. Orege indirimbo ya mbere yasohoye ni abanyeshuri bigana nibo bakotije amahera baramurihira video, kandi no muri shooting nibo bamufashije gushutinga. None ntibamubwira ngo arakaze? None agiye kumusaga barajanye? Apana, ye peke la peine personnelle. Ugenda wewe wenyene. Ni ku Nico gahanga gituma kiwe. Rero bajya abana barabahenda ngo barakaze, kandi bari muri mwedo kenza. Umva ko ufise uri mwedo kenza nta Déjà maturité uba déjà ufise. Ntunemerewe no kuja ku mbuga. Ntivyemewe, ntushobora kwiyumvira ati: "Eske bino bintu nabikora biza kwakirwa gute?" Ivyo navyo wiyumviye. Urumva? Ubona nyene ko hari ugutwika nyene, gutwika nabaye icamamare, video yanje ndayishirako ikaronka 100,000, 200,000, 1,000,000. Harizo nabonye zigomba gukwiza 1,000,000 kuri Facebook, urumva? Rero ushobora kumenga urakaze, umenga mw'isi turagize none gashahu. Yaba wabigokera ukabironkamwo amahera. Nega shaye, ibintu ugokera ukamenja. Mama ngo bakumenye. Ukagenda utazambaye. Man, nivyo nama mvuga. None wewe urarosa amavyuzi 100,000, 200,000, 1,000,000, amalayiki 10,000 cyangwa ibihumbi 10 na bingahe. Eske biza guhindura iki? Eske yaba ayo mavyuzi Araguhemba. akorespondana n'amafaranga, vyari kuba ari sawa. Basi wopfuma umenja, mugabo ukagira ikintu winjije. Rero uriko uramenya ata kintu na kimwe uriko urinjiza, uri kusha wokora iki? Okay, vyiza, wowe ubuhanuye iki? Mu bisanzwe abo bana, oya, aba bana bo nta kosa bafise, bo bari muri angle nziza. Ni Nta n'ico wobabwira bo nyene? Abana, abana nibo babwira iki mu gihe bobo ubwabo Ata n'ikosa n'ubutumwa babona. butaza kubashikira? Yo. Ubutumwa tubwerekeza kuki? Kuri barya abantu babakoresha. Ababosi babo. Barya abantu babakoresha barabe bahindure, babakoreshe mu zindi nzira. Comédie tuzoguma twaziravye, comédie ni nyinshi. Iranaryoshe. Comédie Comédie ni wacomye umuti nyinshi. ukiyumvira. Comédie ni nyinshi, tuzokwama twaziravye, mugabo bahindure bijya bijambo bariko barakoresha muri barya bana. Hariho nabo nabonye hageze aho bahangara Son Excellence Monsieur le Président de la République. Ah, Musanze ikintu bataramenya, umukuru w'igihugu si umuntu, ahubwo ni urwego. Ni igihugu. Ni urwego. Ni iki gihugu babona. Umva, ari arate. Urya se représente. Ari arate tavuye Imana niwe wacakwirikira mu gihugu. Rero urumva, uriko uramuhangara, man, ubugeze kure vraiment, ubugeze kure inzego. Hari n'igihe nibaza yuko bajya abana banyura umugi mu Inzego z'igihugu ni bararubaha. Ni ukuraba zikagarukira urugwaruka, kuko turiko twerekeza ahantu habi, bigaca bituma tuta imico n'imigenzo y'ikirundi. Je mbona tworangiza kubera Guys, ko tubashimire cyane. Ubutumwa twatanze ngira ngo Abatarakanda subscribe bayikande, commentaire, share, kugira ngo tugire ico duhinduye. Murakoze, ciao ciao.